Hai khazani ta khuk tai buhuk song tai jotona no lamsogo o Kokborok mix channel o haino hai tini belai khe interesting topic norok bai share khlaina hanai o video clips no slamjau kha tai tini ni topic hinke Kokborok video album of 2019 with 1 million plus views 1 million plus views no tui bo Kokborok video album 2019 wo tak sik jora tui 1 million plus views Injak video tong o video clips o norok saimana tai kha khlaio o video norok belai khe sajaga nakhni tai jodi no video no norok sajagi tongkhe tam khlainai norok saimano like runani tapokdi tai o channel no norok subscribe khlaya kongke o channel no subscribe khlai rui bell icon no sinirudi tamni hinke je fru omti hai naithotok videos o channel no upload khlaijago afru no norok notification manano Tai hai tai Kisa kok sanamusungo norok ni 2019 Kokborok video album o 1+ million views ni bisingo bo Kokborok video album norok favorite ingjak ba norok belai khe sajaka comment box o comment khlainani tapokdi tamni hinke comment box norok ni bagino tai hai o video ni clips o 1+ million views of Kokborok video album 2019 o missing ngi tong manu rojagya Hwno ngi tong manu amon bagi rojagya ngi tong khe by mistake comment box o hai comment khlainani tapokdi faide hinke o video no ler layawi cheng layan Nini hamjakmano ganawo mana Bai malai mani nang bai salai mani nang bai malai mani nang bai salai mani tabu bu khau mui to tong kho tabu bu khau mui to tong kho tabu bu khau mui to bahai shinai Bahai kinong nai khale ko bord mangno bufuru shano khani ko grono imang bangi ding ding la la asa sakhe jaro boborngo mamuani bar jakaro khana ke joto boro kobor khao yalwlwk orang botui lwlwk mosanai lebang mamita dorabo thangrwrwk salbo thangrwrwk Mwnai ti phaidi kanao Ngbo kulwlwk ngbo yalwlwk mosanai boji malia ang bat mangkha shao mari shong ang shilai jak thang Philik palagungo nono nugui bukha ani miling malang jawa nung hai burayang nanggo nung hai burayang sano nung hai burayang nanggo nung hai burayang sano